Nwng se ani langma, nwng se ani thinang. Nono karwi ang kebono khao chongjakya. Nwng se ani langma, nwng se ani thinang. Nono karwi ang kebono khao chongjakya. Phiyaba nwng kisa phano uansukya. Nwng thangkhe ang sabo bai tongnai. Kiphil phaidi hina bo jora gothokliya. Uff, ani bwkhale nono se asamani. Phiyaba nwng tini ano yakarwi kwlangkha. Saichung kha tongthokya, siring sorong achugwi bo o khano methep manliya. O kha kobor nono mang se rutugo. Bujok bo bujiliya o kha kobor. Tamo se khaisinai? O mokol nono kiphil de phaino hinwi uansuk mangno. Mokolni muktwi yor tongkho tabukbo nini bagwi. O sakphang tabukbo tongkho nwng ano yakar kwlangma thaio. Muchungliya o thaini kutulnani. Kutulna hinkhe dungur twi kuthuk rung kwrwi par khainani. Tongna hinkhe bo o raisok lwngni mwnak pohor ano sikirio. O kha tabukbo nasing tongkho nono, buphuru phaino rung tubui, buphuru twlang phaino hinwi. Uansuk manliya angbo tamo wngma kwlaikha. Kwthang tongbo kwthwi bai baksa. Nini lama lam naharwi tabukbo nasing tongkho.